Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo aming nga sa nga pada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kanat iti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumapkablawak iti nembag bigat kada kayaming nga sangapada, nembag aldaw, nembag nga oras kada kayaming nga sangapada. Kumusta ka manen ka, Nemars? Pakishare the program at share this program. Kadpadaanan nyo papagayan. Iti pagkasalitaan dito ni Arsenio Guillermo, iti Claveria, Cagayan. Nga napauluan, sakripisyo ti maysa nga ama. La. Nadaman na gini saan ko makita, basta agbiboya kayo, hampi watsan nga na kayo aming nasapada. Tayo irugi nga ibasa papagayam, dito pagkasalitaan ni Arsenio, iti Claveria, Cagayan, nga napauluan iti sakripisyo, ti maysa nga ama. Basta agbiboya kayo, hampi watsan nga na kayo. Tayo irugi nga ibasa papagayam, dito pagkasalitaan ni Arsenio Guillermo, nga napauluan, sakripisyo, ti maysa nga ama. Sagudahin nga ti surat, kunangad to'y, Dear Manong Nemi. Gasat, naindaklan nga balikas ang maikawes iti tunggal parswa. Numay pasngayan ti ubing, numay pasngayan ti maladaga, kadagur-orayan kagkuha na ti gasat. Kabayatan, adumakkel, ket agbatay daytoy iti panarabay, tinaganak, kadisuda ti mangmuli, amang panday, ken mangteneb iti pamagbaga, ken mangteneb iti pamagbaga. Isudat ti mangisuro iti wagas anaimbag, mangisuro iti wagas anaimbag, ken pagayatan iti Diyos. Ket babayan ti pamati agtignay ti umisu nga aramid, nga agturong iti pakimbagan, nga mangitag-ay iti bihag, tapno masapulan na tinekari agasat para ken kuwan. Manong Nemi, may sakmet nga naayat nga dumdungeg kanina pinda sa programa, Dear Manong Nemi. Kablawang kayo, nagroon na pagkupuklan ti pabilyam, bendisyon na kayo ti Diyos. Kablawak man amin iri kakamsat, kang ronan na, kadagiti adda iti abroad, kan amin nga, magsubsuwaybay, direto na pintas, apan nagibasam, Manong Nemi. Kat kastuman nga ron, nga rugyak ti amin. Bumanegbeg.
Bumanagbeg ti potok iti aglawlaw manong nemi. Ti ranipak ako na dagiti armas, dagiti igam. Bumanagbeg ti potok iti aglawlaw kas lagbusi dagiti repigsa at ti kalibre na apaltong. Nagas iti 45 Armalite rifle M14 ken granada. Agugubat manong nemi dagiti soldado. Ti Armada iti Pilipinas ken dagiti rebelde a New People's Army. Sumalsal pengpeng ti buteng dagiti tallo nga anak mi ken ni Elizabeth manong nemi. Imarakop da kada kami nga agasawa. Asidaglaeng ti balay mi iti lugar mi nga barangay Malasin, Claveria, Cagayan nga nagsabatan iti enkwentro dagiti agsimbanger nga puwersa ti AFP ken NPA. Takaduan na idi manong nemi idi ti agdakdakiwas nga rebelde ken soldado. Ket biyang mi a sibilyan ti maipipit. Ket adda dagiti inosente nga sibilyan a mairaman a maibuwis ti biyak na. Gapoy ti baluktot nga pamati manong nemi dagiti makanigid a puwersa. Ti ideolohiya nga inda ilablaban kanu. Us-usarenda manong nemi ti kasasaan dagiti umili anak kurapay ana ikuskuspil kanu. Kad isuda tagserbi nga salaknib kanu kadagiti manang gundaway ken babaknang ken dagiti kambrud ken buklis a politiko. Ket adu manong nemi dagiti matmataya Pilipino kontra Pilipino. Agkakadaraan agpipidnatay. Anya da ito yun nga mawaspasamak manong. Mabutay nga kun Arsenio. Pumanaw tayon diti Cagayan. Kinuna idi ni Elizabeth. Kunakbat kan sungbat. Sayang tinaipundar tayo. No, panawan tayo. Dito yung lugar, bakit? Dagi tinapundar tayo. Kasi ti daga, ti balay, kada dumapay. Napindas ngamin manong nemi ti trabaho idi taggat industry. May saak nga empleyado, trabahador iti dakela kumpanya ti laging industry manong. Kaday di nga pasamak manong nemi sa lanagtal na ti riknami nga sang kamamilya. Idi malpasen tinapaot nga panag pipinaltog dagiti soldado ti gobyerno ken dagiti New People's Army nga rebelde. Dimin amo manong nemi numata manu tinatay ti biyang ti gobyerno ken nasugatan manu met tinasugatan ken natay ti biyang dagiti NPA. Manong nemi dandani kanayo nakastat mapaspasamak. Akas na ko nakitay nga da kami nga sibilyan ti maapektaran nga maipipit. Nayasawa ak dito Claveria Cagayan naamamok ni Elizabeth na minsan nga naisurutak iti uncle ko nga nagtrabaho ditoy. Tagkon kontrata iti bubun di uncle ko nga Tansyo. Taga sa di ko lasak. Dito Ilocos Norte manong. Ngayon ni Mayak nga dito Claveria kata naisusurutak nga nagbububon babaen kaya di uncle ko nga Tanyo ang uno Tansyo. Dito yung nga naamok ni Elizabeth. Mismo nga karuba ti pagubraan mi ti balay ti pagtaingan ti Elizabeth na love at first sight takmanong. Napindas gayam dagiti taga Claveria ko na. Inruknoy ko ti panagayat ko. At damatrik na nakanyak nadlaw ko Naging ka nga. Yes, kunana. I love you too, Arsenio. I love you too, Arsenio. Insa Nicolas na pa Inaklunak manong nemi itinaminsan nga inawis ko nagpasyar kami imay dito sa Nicolas nga nagtaudak a pamilya. Ket pinugustuhan nak manong
Napang kami nagpaspasyari jalawang kat nagbuya kami ti sine. Dadi palang pas chatter manong amok amom na ita. Tapasari makikita kawat idi. Dito kam nga nagbuya manong dita pas chatter. Dedin ti damok panangarakop ken panangagek. Panaglanang digidi bibig mi manong nemi ken Elizabeth. Kat ninanam mi ti samit nga abukayan ti agek. Nagkarayam ti takulap ko akaslad da sapsapulen ken na arikapen na. Narugso ti riknak manong nemi kaslag karayam ti bara kadigiti orat ko. Wen manong nemi. Aging ka nga nagtungpalan na manong manipod iti pas chatter. Napang kami rimwar kam dito pagsinyan ket simrek kami manong nemi iti hotel. Dedi pala yung TJ Wano Yabes Juan Hotel. Amok amom deta manong makikita ka idi. Dito manong nemi nga pinagustuhan mi inruar mi dagiti rugso nga umapapon tirik nami. Dito yung sagot ni Elizabeth amin na ti kinabirhen na. Dito yung na itukit manong nemi. Ti bini iti saklot na. Ti nagpadagbatok-batok kapadagpisaw-pisaw manong nemi. Iti sakaanan ti kuweba. Naulit dito ka nagsakapagteng aging ka nagsikog ni Elizabeth. Banag nga nagtungpal ting kami panagasawa. Nagyang kami iti lugar da Claveria manong. Kad nagubraak iti taggat laging industry. Dito nga nakaurnong kan nakapundar kami iti balay. Ada iti sangkabasit nga karinderyami manong. Nga naipundar mi iti sentro ti ili ti Claveria. Kad iso iti as-asikasuan ti asawak nga ni Elizabeth. Kasta-kasta manong nemi aging nga nadaan kami ti anak. Kat napardas ti panaglawas ti panawen, talo idin ti anak mi. Idi mangrugin manong nemi nga nagulo ti probinsya a Cagayan, ken ore dito Ilocos Norte. Ditoy nga nagtaudan dagiti naruway nga rebelde nga NPA, ti New People's Army manong. Iso nga di agangay, nagbakwit kami iti pamilyak. Pimanaw kami sa Claveria. Pinanawam mi ti balay ken ti solarmi. In sakripisyo nga inserrati karinderyami. Kat intalek mi kadagiti kakabsat ni Elizabeth, ti pundar mi nga lute ken ti balay mi. Imbagami, ngagsubli kam to into nagtal na ti sitwasyon iti Cagayan. We shall return, kunak. Napangkam nga rod nagnaed iti San Nicolas, Ilocos Norte, ket simrekak iti construction. No penarigat, kasapulan nga trabaho akdap no adda pangbiag ko iti pamilyak. Sa agbasa man idin ti elementarya dagiti anak mi manong. Kasta tinapasamak. Inanusan mi nang runa kanyak manong nemi. Nga padre di pamilya ket siyak ti kang runaan nga nag-anos nagsakripisyo tapno agbiag ti pamilya. Kasta tinapasama kat inananusan mi tirigat na imbag. Taing karigatan mat ni Elizabeth taglako iti pansit. Ken highball iti sangi ti balay mi. Sangi wano sango. Sango ti balay mi. Kaya damat iti umay a customer mi manong nemi. Kasta tinapasamak. Agtrabaho ti construction. Idin to ni Elizabeth nga asawa ket negosyo ti highball ken pansit. Aging nga nakakita kami ti pwesto mi dito tiyandaan ti San Nicolas. Kad naglaw ko kami ti pamigat kan pangaldaw. Kas labasit nga karinderya manong timpundar mi. Gamatasan nga umdas manong nemi di masapulan mi nga agasawa nga agsarbi ti pamilya mi. Nagdesisyonak nga mapan makigasang-gasat iti balasyo tao. Sadya Japan. Sadya manong nemi ti nagaplayak. No peado ti gastusen ngamin karigatan mi ti nagremedyo iti asawak. Nagpatulong kami kadagiti mabalin nga utangan mi ti kwarta. Na siya at damat dagiti napnuan imbag
nakem nga nagayat nga timulong ka na kami. Ngem ko na editi asawak manong. Apay nga nga panunutan pa lahing ti pumanaw lakay. Kat adamat trabaho. Adamat trabaho tangang padpada. Ano sa tayon ti adda? Elizabeth, panunutan ti masakbayan ng talungan nagta. Kasi nung dumting ti panawon nga kolehyo di ito alaman, kabaylan ta kada. Hindi mo kadi kayat kan arapaap nga nasyato ti pagbanagan di talungan nagta. Amamat Ani madanagan na kasanon no makalipat kanto. Di ba kaya? Kat bye-bye am ti pamilya, madungamin ti kasta. Di kiti adda iti abroad. O di kiti OFW. Bye-bye anda ti pamilya da, makasarak dat sa Bali. Agawid da kumando ti Pilipinas. Kaya sa Bali ba't sang patanda, sa Bali ba't kabalay. Sa anak to ang tumulad ti kas kadakwada. Vice versa. Kasanon no, si kamit ti agaramid. Mapanawan ka, kiti sarak mo't sa Bali. Ang bigkundot ka. Dahil tangarot ti may sapay pampanunutay. Tao lang. Kasanon no maaramid kumat, ti kastat aramid gila duma. Pimanaw nila kay da. Agsaksakripidyo dya abroad. Ni baka da. Nagpaspaseksi. Ang nagpapaarem. Di tayo amuno, anit mapasamak yun doon bigat. Arsenyo, iso nung mabaling kat sante agiin na dayo. Kasta idi manong nemi, ti saritaan mi ti asawak, adamat ka di rason di tunggal maysa. Ngam kunakmet, isong harod ng sakripisyo tayo. Magsakripisyo hak ababa magkigasang gasa ti sabali pagilyan. Tapno di kasta kat maipayad tumisyo nga sa pulat tayo. Bareng no adan tumatlang ungaran ti biyak tayo. Di mo ka di kayat kasta bakit? Alawan. Sikan din ang habak. Talaga oran niya't ibagbagak tangka na may gabit pa. Agsakripisyo tangarod. Dahil tangarod. Sakripisyo nga ma, sakripisyo mat nga ina. Agananad ka nga rin Arsenyo. Kaya nagsusurat kanto. Kasta nga rod manong name iti napasamak nagtrabaho sa Japan iti 5 nga tawen. Construction ti trabaho. Narigat ngam dakkel idi ti sweldok manong. Kasta aging gana nga nakapundar kami ti kagangay nga kalawa na kan kadakkel na nga split level bungalow. Naimbag lang tadang bukod min nga pagtaingan ti pamilyak dito'y sa Nicolas Manong. Lupay at na pinanawan mi nga balay sa Jay Claveria. Kaya din dadan ti sekundarya dagiti anak mi kat nagtultuloy tinda pa nagbasa. Nagawid na kini dadan nagturpus kadakwada sa nagsubliak manin ti abroad. Kasapulan nga ituloy ko tagtrabaho tapos nga kastakit may tultuloy ko ti panagsapul iti pagadal dagiti anak ko. Timulong man ti asawa ni Elizabeth, babaen ti panagnegosyo na ti basida karinderya, pasare mapan tumulong dagiti anak mi nang runa no vacant time dagito. Nakapagturpos dagiti duwang anak mi manong nemi babaen ti sakripisyo ken panagtunos mi nga asawa. BS Agriculture ni Junior. Tinaw na. Arkitekto na BS Agriculture ni Junior, arkitekto sa BS in Commerce, major in Accounting ni Lisette. Sa idikuan nag-apply nag-abroad sa South Korea nga nakaasawa idi agangay iti foreigner manong. Nagtrabaho met ni Junior iti opisina ti MPDC iti engineering office iti San Nicolas. Kahit nakaasawa iti agangay. Dimteng manong nemi ti suot kan panubok ti bihag ti pamilya mi. Idi maadaan iti sakit ti nauding anak mi nga ni Sinaida. Manong nemi. Nagsakit. Ti abok idi kat aging ganalaeng ti panagiin na dayumi ti sakripisyo mo no dumteng nga panakasuot. Tati panagin na dayo tagasawa ket suot deta panubok.
do kasanot a panagbalinda nga agpadpada ka na tibker. Tiyan mo kini manong nemi ket awan ti dumteng na dagseng na suot ti tibiyag mi. Tinauding anak mingin siya na daan ti sakit. Nagsakit iti kidney failure. Maminduha ang agdialysis iti makalawas manong papo. Dagdag kala kantidad ti gastusen. Masya na kiti anak mi. Dandari idi nagturpos iti kolehyo ni Sinaida. Mga alamat iti kurso nga mass communication. Sani din amay pasnek ti asawak tek trabaho. Takanayon kanumet manong naming nga maipan iti balay pagagasan ti anak mi nga naudi. Isungin sarding na tinagnegosyo a karinderya ti San Nicolas Public Market. Tadamat idin may kadua nga anak mi. Tadamat idin ti may kadua nga anak mi iti South Korea. Kaya di Junior nagyanmet iti pundar na abalay iti lugar nga nakaikamangan na. Ado a kwarta, tinaipawit kumanong. Ado ti mambusbus iti panagpaagas ti anak mi. Nembag, taad na iti duwang anak mi at tumultulong. Kasta tinapasamak manong. Wen, pinapaagasan mi ti duwa aging gati talong atawen ti anak mi. Na minsan nga timawag ni Elizabeth nga asawa kanya kunana. Pa, agawid ka. Kat madia talaga ti kasasaadan ni Sinaida na may buridat. Kanya, uwed, kumarkaro ti kasasaad na nakukutkutungan. Elizabeth, agawid kan please. Pangasim. Sa balin ti kuwenti na uding anak ta. Iso nga agawid kan. Manong naming ka po iti dayto yung pakaamo kinibos ko nagpakada keng kuana. Nasiyat met tamaawatan nak. Kumakit sandag nga palubusan. Tanapintas ti performance ko iti trabaho. Ngayon nukastoy nga emergency ti ibagam ket maawatan da. Nagtedpay ti dakkala kandidad akas tulong na manong. Ket simang petag dito Pilipinas, jak nasang petan dagiti agina nga Elizabeth ken Sinaida iti pagtaengan mi. Tadada kano sa Batak, iti ospital. Sigud nga ron nga napanak sa di ospital, kastaon iti sangsangit ni Elizabeth nga nang sabat nga nangarakop kanya. Matmaturog idi ni Sinaida nga burdek mi. Masyanak tila nga da ito'y. Talaga nga nakakutkutungan. Jak magawidan ti panagarubos di kiti luwak. Anyan tinapasamak. Anyan da ito'y napasamak ti anak mi, Diyos ko. Kasama ko mga palubos nga subing na anak mi, please. Sisparin niyo kumapailahing ni Sinaida, Diyos ko. Kadinamag ko ti kasasaad met tigididwa pa yung anak mi manong. Kanayon ka nung umay bumisita da Junior ngamit tirabiing nga umay. Tago bramat iti aldaw. Ket nimit Liset, intawag kong ginilisset. Kasasaad ti adi na. Imbaga nang ikarigatan ng ano ti kawid. Manipot sa South Korea. Kinuna ti asawak man. Manong naming na upay idin tirik nami ti kasasaan ti anak mi. Masyan kami unay kang kuwana. Kaya di ba kariing kunan ni Sinaida ng anak ko. Pa, anak, dakon. Pa, anak, nabalnog akon pa. I'm tired. Kaya't kung tagina na pa, sa mo ko na yung tikas anak ko.
Umimbag ka. Umimbag ka. Lumaban ka, Zenaida. Sayang laing na kita do. Gastos pa. Di kayat ko. Agsardag akong dialysis. Marigata nag-unay. Marigata nag-unay, Papa. Pa, anak, kaya't agawit tayon sa Claveria. Kahit ko makita sa balay tayo sa Cagayan, mailiwag sa ay pa. Alawan, anak. No, isot pakalagaanan tirik na mapantas sa Cagayan. Hindi agpasyar sa jay. Itinakay-nakan yung lugar. Kinunak kadyak pulos masarkadan ti agluha manong. Kayat ko lapdan tiriknak, tadyak kayat nga makita ti anak ko nga sangsangitak. Itilikodan ng sakit may sang ama. Ngimjak kabailan manong. Jak kabailan. Kaputa talagang nasakit, nga awatan. Tigas-tagas na panagpagpakadan ti anak ko. Idi imimbagbasit ti anak mi, sakbat mi, ti balay mi, dito sa Nicolas, ngayong kaputa, iring-ring na talaga mapangkamsad ti Cagayan. Kaya tinungpal mi ti dawat na, para iti maudi nga kid daw na. Nangarakila kami ti MB van, nga nagluganan mi, nakita ti sirmata, kadigiti mata ni Zenaida, kabayatan ti kaadami sa di Cagayan manong. Kitam kadlahan nga, ti tao magagaran makaskita, ti dimaklan, kaya nakaipasangayan na nga lugar. Nangro na manong name nga rin magtaisunak, gabato na ragsak, dagiti kabagyan mi, alang sarabo ka na kami. Nagpamisa, kaya nagpadaya kami, kaya pinawarisan mi, tipiman nga balay, nga pinanawan mi idi. Nembag, tadati kayong ko nag-istimar, kaya nagyan iti dayto nga balay. Adot iti maray, ti pasken manong, kaya nililiwag ko ti sasaadan ti anak mi. Nangruna, kaya naragsakmet, dagiti di maray, nga kakabagyan mi. Impasyar mi pahay sa Japiat ni Zenaida. Ingkararagan mi iti ina a Birhen Maria. Ado paspasyar mi, ngem kasapulan nga aghawid kami iti Locos, kasapulan nga agdialysis ni Zenaida. Tangumato, ngumato manin manong nemi. Dagiti nasken nga saan kumanasken ngumato. Di karitinin, ti anak ko, ngumat nga to. Nasken nga may kat ti poison blood, iti bagida ito. Tano saan nga madalusan. Ad-adda nga madadahal ka nagkapsot ti bagina. Nagamit kami iti balay mi dito sa Nicolas sa iti sumarno nga aldaw nga ipapamimat manen iti Batak Hospital. Iti Mariano Marcos General Hospital mano. Kahit na isayang kat manen ti dialysis. Karay din ti kaslaad adda kimapsutan ni Zenaida. Nalabit manong nemi sa anin na kabailan ti bagina. Dito yan manong na nagkidemen ti anak mi. Dito yan na pimusay ni Zenaida. Sorry. Awanin ti biyag ti pasyente. Kinuna ti doktor ng taming kang kuwan. Saan, doktor? Saan nga mabaling nga matay tanak ko? Mga asim aramidan tayo ti amin na kabilan tayo nga mga agas kang kuwan na. Sorry, ngam daytan ti pagpatinggan. Saan, dok? Saan? Nagsangsangit ak manong namigas lang nagtupak ti si Bubukel nga lobong kaniyak. Ket dinusag-dusag ko ti pader. Dinusag-dusag ko ti pader. Dinanong-tanong ko. Napatugawak. Takas laklagbal lang amang pampanunot. Magrikmet kas ito napasamak. Kasarsarapaik ti ulok.
Katas taon iti isang sangit ko. Kas taon iti isang sangit mi nga gasawa, kanyan nga nagsaem. Kas laba pirsa-pirsa iti laslasag ko, iti pupusa iti anak mi. Kumakit siyak laing ang tinatay. Kumakit siyak laing ang tinatay. Kinunak ka nagsangsangit. Dungalwa, tinagarubos met. Kadag iti anak mi, manong na mi. Ganyan nga ulpit ni gasat. Sayang terapahap mi iti anak mi. Sayang terapahap ni Senayda. No kaano pa'y nga dadan nagturpos iti kurso na, iti kolehiyo. Isumatan ti papanaw na. Isumatan ti kaawanan ti buradek nga anak mi. Awanan ni Senayda. Iminsayag mi manunemi ti anak ko ni Senayda. Kat nagtultuloy ti di mabubos ng sangsangit. Hanyan harigat nga awatan ti pamilyak. Ti kastoy nga napasamak. Nagsakit nagpasina manunemi. Kaya di tayo punpunmin ti bangkay na kastoon ni manin ti sangsangit mo. Nabayag ngayon niliwag mi ti amin. Kasla mapukpuko pa idin ti panunot ko manong. Hadda na kinigundaw ay madagtagainap ko ti anak mi. Mabangbangutak. Kasla madadahil idin ti simbang ti panunot ko. Naimbag tanda ni Elizabeth nga nangiliwliwag. Nangiliwliwag ka niya. Do pa amo ka na sakit mat kang kuha na tinapasamak. Wan manong nemi agtalawak, agtaltalangkyawak akaslag mauyong, rumwar kiti pagtaengan mi, kadagpaspasyarak, nga agsursursur. Papanamaya arsan nyo, kung kunada kanya. Sapsapulit na po ka nga anak ko, kunakmet kinsungmat. Sana ngagbagtit, sana kag mauyong, ngamtsak maawatan iti tiniknak manong. Sangsangitan nak ni Elizabeth nga asawak. Makagura pa din di anak ko nga ni Junior. Pangaasim ka di mo tinang papa. Agtal na ka di ka di mabain. Da kami nga anak mo ti mabain. Anya na kiti kunan di kiti baka mabuka na tayo. Adda ka nga agpagnapag agsursursur. Nga salad sa sapulam. Nga agmauyong kan. Bayan na kadilat na sana kag mauyong. Saan ka di nga aramid kag mauyong? E di pumanaw ka? Ngagpadayag palaod, agpaamyan, agpabagatan? Papa, nung nasimbang ti panunot to, agtala ka. Di mo nararamidan na ita. Babayan naglata. Ako mo tidakas nga raramida ka. Sumangpetak mat. Bayam nila talaga tao na nyaman di bagada. Saan da ka marikrik na ti mariknak? Nganda kami ti madanagan, papa. Kasano pampanunutan mi ti kaadam ti ruwar. Kasano na damang dangan ka? Munog sakit ka. Kasano na may stroke ka? Iti dalan, gapot kinapudot ti panawan. Ha? Hapi nga saan da ka mawatan? Saan da ka amawatan di mo abon tararamidan, papa? Manong nimit no maminsan, kat talaga jak mat amuno ape nga raramidag ti kastoy. Jak maawatan dirig na. Maabak ti simbeng ti panunot ko. Kat pasay sumre ka iti simbaan. Natiunag ti simbaan manong nimi. Ditoyag ngagbaymaysa ngagkarkararag. Uray, awan ti misa kat inak subuknal. Hagsang-sangitak manon na imidyak amuno kasano, ti kaunday ti panawen, iti kasta nga kasasaad ko. Kasla na ipaugali ko, ti rumwar nga paspasyar.
amok nga diyakon masapulan ti anak ko nga ni Sinaida. Nga mapay nga dipenen nagtiulpit ti gasat na nagbanagan ti anak ko. Kaya't ko ti makarukat. Kaya't ko nga malusutan ti kawar ti pan nakaulila. Kasano? Asano nga iliwliwag ti mais nga ama ti pan nakapukaw na ti mais sa karagit anak. Aging ka manong nemi maragsakan ti asawak idaglimpyo ti panunod ko. Ore ti anak mi nga arkitek, kastamat ti anak mi nga sa South Korea. Kaya ka ngay, imbaga ka ni Elizabeth, nga gaplayak manin nga mapanabroad. Anya? Inka man nag-abroad? Saanen? Apay nga panahon na kang may message ti balay? Kaya't ko tinanay nga panangyuliwag ko ti pupusay ti Sinaida nga nagtak. No adak ti adayong sadyak siguro nga makalipat. Ken may sa kahit kung ada masapulan na kahit ko ti ada masapulan na kwarta. Di mo kadikayan. Gatulungan ta kita nagtak. Ket matulungan tamit da kita pukutan. Kinunak manong. Kasano ak garudan ng ibatim? Awanan kadua. Panawan na kang may mesa. Mabangkagyan ti anak tangan ni Junior. Tamno makinan na kita pukot ha. Arsan nyo na mabaling ka diyakon kaya ta pumanaw ka. Umdasan ka niyak ti anak mo. Alaki din bakit palubusan na. Kinunak. Kaya nag-applyak sa Saudi, nag-applyak ko na sa nga sa Saudi, nag-applyak sa South Korea. Dito ngayon pasnag ko ti trabaho, duwa nga tawen ngayon anusak ti nagtrabaho. Kaya nagipauitak, kaya ni Elizabeth nga asawak. Tugas ta nagsweldo ak. Adamat basit na ornong ko, iti ta mapanunod kong ti agawid. Ti agpurgud ako nadamanong. Wahen, awisan na kami ti anak mi nga niliset nga kami agtur. Da kami ti asawak sa South Korea. Namsamat ka manugot asawak. Sige anak, adan to siguro panawan umay kami. Kinunak idi, manong nemi. Kinunak idi ni Elizabeth, ngami di agangay, naalukoy kumitlahing isuna. Kad nagkita kami, iti pamilya, ni Lisette nga anak mi. Impaspasyar na kami manong nemi di South Korea. Dopay dito'y tinagkapuwak nga nagtrabaho, itinapalabas, naragsak dami sa South Korea. Tamalaksid nga nakapaspasyar kami, ket pinabalunan na kami pa iti anak mi, iti dakkel a kandidad. Kaya di makasangpet kami dito pagilyan ti Pilipinas, dagsaritahan mi ti asawak. Nga celebrara mi, ti silver wedding anniversary mi. Noong pelimampas idin, ti 25 years, inaramid mi ta tanapatig, tilagip ti kalay sa mi manong. Naragsak ti wedding anniversary mi, ta inaramid mi ti seremonyo ti kalay sa nasagraduan a misa. Naragsak na kita anak mi. Da Junior, ken ti asawa na, ken na kita anak na, da kita puko mi. Kastamit manong nemi naragsak ni Lisette, ken ti asawa na, kompleto ti pagkabuklan ti pamilya na. Ket naragsak na. Maragsak na manong nemi nga makakita ka na kita puko mi. Kaya diadda kami iti reception, iti function hall, iti may sa kananatak, nga catering and function hall. Naisayang ka ti cultural and traditional nga panagkalaysa, wano panagsalami nga agasawa. Kaya't binituran da kami manong nemi, dakiti naruway, nga imatandar iti selebrasyon. Binituran da kami. Naragsak, happy ever after. Kadagaman ng unay ti Diyos. Tauray iti naglabas ket nagrikat kami ti adu nga suot ken panubok ti Diyos.
naragsak mo lang ti kang udyanan na. Adalata, itilagip mi, manunay mi, dedi anak mi nga ni Sinayda. Nga mamo ka naragsak isuna sa jalangit. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, thank you. Di mabubus ting kang panagyaman. Iti na marswa. Nopay, napukaw mi, tinaudi nga anak mi. Dito nga rod, manong nemi, tinakmat imburay nga pagkasalitahan. Saan nga kaputa siya tagsasao. Nga kasmay sa nga ama. Nga may kas itinak inladawan nga sakripisyo ti ba isang ama. Nagrigat? Siya pa edit dandan nagbagtit. Imbes ko nga ti asawak tayo sumabay. Gapong nga rod ti sakit, ti panakasina, panakaisina ka na kami, ti burdag nga nagmi. Em naragsak kami. Naragsak kami kumapay, no awan tinaksay ka na kami. Sabi ko man, tadamat na ibatik ng adal, liliwakin pagsalmingan ti biyag, kadaginipadak nga nagbuya. More power to your program, Manong, and God bless. Kadaginipadak nga ama, happy Father's Day. Tuyag yaman nga kamsat mo, Arsenio Guillermo, iti Claveria, Cagayan. Thank you ka, Mang Arsenio. Thank you ka, Mang Arsenio Guillermo. Iti panang buray mo ti pagkasalitaam. Thank you mat kada kita nagbuya, kaya nagdangeg. Maraming salamat po kada kayo. Thank you very much. Alagad po makada kang rod. Magkikita tatuan ng madamdaman, ha? Pagbitlag data. Salamat po. Mabuhay tayong lahat.